Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat mensyukuri segala nikmatnya. Nikmat yang paling utama yang pernah atau yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat manusia. Dari satu sisi adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Oleh sebab itu kita yang telah diberi oleh Allah hidayah, sehingga kita memiliki iman. Kita telah memeluk agama Islam. Ini adalah nikmat nomor satu, nikmat yang terletak pada ranking yang paling tinggi. Sebab manusia apabila tidak beriman, manusia apabila kufur atau kafir, tidak memeluk Islam, mereka bukan hanya disamakan dengan binatang, malah lebih rendah dari binatang. Alhamdulillah. Kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla, mudah-mudahan keimanan dan keislaman kita, begitu juga anak cucu kita, kaum kerabat, hingga ke akhir hayat hendaknya. Amin ya rabbal alamin. Dari sisi yang lain, juga termasuk nikmat yang paling besar, nikmat memanfaatkan masa kosong. Nikmat memanfaatkan masa kita sedang sehat. Topik pembahasan kita pada hari ini, gunakan masa kosong sebaik-baiknya. Gunakan masa kosong sebaik-baiknya. Ini topik pembahasan kita pada pagi ini. Jadi 1 jam ini kita akan bahas tentang topik ini. Mengapa kita mesti gunakan masa kosong sebaik-baiknya? Ini sebabnya. Kita baca kunci yang ke-8 dari buku 30 kunci kebahagiaan. Kunci yang ke-8, gunakan masa kosong sebaiknya. Golongan yang tidak menggunakan masa kosong
Na'udzubillah min dzalik. Golongan yang tidak mau menggunakan masa kosong mereka sebaik-baiknya selama hidup di dunia ini, termasuk ke dalam golongan yang tidak waras akalnya. Kerjanya enjoy saja. Sebenarnya dalam pandangan agama itu adalah sikap orang yang kurang akal. Karena fikiran mereka bercelaru. Keadaan golongan ini digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam firman-Nya. Allah yang cakap. Bukan ustaz yang cakap. Ini bagusnya buku motivasi yang lengkap dengan dalilnya atau disokong dengan dalil Quran dan Sunnah. Sebab Ustaz lihat ada juga pakar-pakar motivasi memotivate followers-nya hanya dengan akal semata. Kalau tidak ada akal, kalau tidak dengan akal semata pun, ambil dari pandangan-pandangan para orientalis, pakar-pakar di dunia ini, dari dunia barat. Bagus juga. Tapi alangkah baiknya bila motivator itu seorang muslim atau muslimat, mereka rujuk kalamullah yang pasti benar. Rujuk hadis Nabi yang sahih yang pasti benar. Bukan hanya mengajak manusia supaya bahagia di dunia, agar berjaya perniagaannya sehingga menjadi hidup mewah di dunia ini, tapi bila motivasi yang kita berikan berasaskan ayat Quran dan Sunnah Nabi, dia lebih jauh lagi wawasannya. Bukan hanya kejayaan di dunia, ketenangan jiwa di dunia, lebih-lebih lagi kebahagiaan di akhirat menunggu. Syurga menunggu. Reda Allah menunggu di akhirat. Itu kelebihannya bila para motivator memberi motivasi kepada followers-nya, jemaahnya, berasaskan ayat Quran dan Sunnah Nabi. Ini di antara kelebihan buku ini. Ini di antara kelebihan Dr. Aid bin Abdullah Al-Qarni, pengarang terkenal berasal Arab Saudi yang pernah menulis kitab La Tahzan, Don't Be Sad. Jangan kamu sedih. Ustaz ulang sekali lagi. Apabila ada manusia yang tidak pandai menggunakan masa kosongnya, dia sebenarnya tergolong orang yang kurang waras akalnya. Kalau ditanya mengapa, karena fikirannya, mindanya bercelaru, tak menentu, kurang waras. Keadaan golongan ini digambarkan oleh Allah dalam firman-Nya.
Surat At-Taubah surah 9 ayat 87. Firman Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Radu bi an yakunu ma'al khawalif wa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Kita terjemahkan dulu secara literal, terjemah harfiah. Mereka rela, mereka reda, mereka berpuas hati berada bersama orang-orang yang tidak berperang. Dan hati mereka telah dikunci mati oleh Allah. Maka mereka tidak mengetahui kebahagiaan beriman dan berjihad. Adanya dalam kurungan beriman dan berjihad, itu tafsir maknawi. Supaya kita jangan salah faham. Mereka reda, mereka puas hati. Mereka rela bersama dengan orang-orang yang tidak ikut berperang bersama Nabi. Dan hati mereka telah dikunci mati. Maka mereka tidak mengetahui. La yafqahun, tidak faham. Bila ditanya tidak faham apa? Tidak faham kelebihan berjihad fi sabilillah. Tidak faham beriman atau kelebihan beriman. Sekarang kita berpindah kepada makna atau terjemah maknawiyah atau tafsir ayat. Kalau disebut maksudnya, maknanya tafsir ayat. Kesimpulan hukum kita hanya boleh dapat melalui terjemah maknawiyah. Kesimpulan hukum tidak sempurna jika diambil hanya dari terjemah harfiah. Apa dia tafsirannya, Pak Ustaz? Ini dia. Golongan ini jika datang masanya untuk berjihad dan berjuang untuk menyebar agama Allah, untuk menolong agama Allah, melawan orang-orang kafir, demi menegakkan agama Allah, mereka lebih suka bersama dengan golongan yang tidak berperang, seperti orang tua, wanita, kanak-kanak, orang gila, orang yang sakit, orang yang lemah. Mereka lebih memilih untuk tidak berperang. Tinggal bersama-sama orang tua, bersama anak-anak, bersama orang yang sakit, bersama orang yang lemah jasmani. Mereka enggan menggunakan peluang keemasan untuk mencapai ganjaran. Mereka enggan menggunakan masa keemasan untuk mencapai ganjaran yang disediakan oleh Allah ketika berjuang. Tidak mau manfaatkan masa tersebut untuk mati syahid, untuk menolong agama Allah, melawan orang kafir. Akibat sikap demikian, ingin hidup selesa, ingin hidup selamat, akhirnya hati mereka dikunci mati oleh Allah. Na'udzubillah min zalik. Atau wal'iyadzu billahi min zalik.
Jadi sekarang kita dah faham maksud ayat. Di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ada ketikanya baginda perintahkan para sahabat supaya ikut serta menegakkan agama Allah melawan orang-orang kafir. Sebagaimana yang kita jelaskan semalam. Perjuangan atau berjihad dalam Islam bukan sifatnya ofensif, menyerang tak menentu, bukan. Melawan tidak menentu, bukan. Tetapi lebih bersifat defensif, mempertahankan. Karena diganggu oleh orang kafir. Itu pun ada di kalangan sahabat Nabi yang ingin memilih untuk hidup selesa. Tak perlu, tak mau ikut serta berjuang. Hari ini walaupun kita tidak berperang dengan orang kafir secara physically, tetapi hari ini sebenarnya peperangan itu terus menerus. Bahkan akan sampai pada hari kiamat. Sebab dalam hidup ini senantiasa bertembung antara al-haq dengan al-batil. Senantiasa bertembung antara tauhid dengan syirik. Senantiasa bertembung di antara sunnah dengan bid'ah. Senantiasa bertembung antara amal-amal saleh dengan amal-amal jahat maksiat. Berapa banyak hari ini golongan-golongan tertentu yang ingin menyesatkan umat manusia yang kurang kuat imannya, mengajar yang bukan-bukan, yang di dalamnya ada unsur syirik, yang di dalamnya ada unsur khurafat, yang di dalamnya ada unsur bid'ah, yang boleh mengakibatkan amal salehnya semuanya ditolak oleh Allah. Lalu timbul kelompok hari ini yang menegur sikap itu. Golongan yang bangkit menegur penceramah-penceramah yang mengajar ajaran agama tanpa membawa dalil. Mereka tergolong ke dalam orang yang telah berjuang menegakkan agama Allah yang sebenar. Itu sebabnya bapak-bapak dan ibu-ibu, tugas kita bukan hanya tambah ilmu, selanjutnya kita amalkan untuk diri sendiri. Tugas kita juga adalah menyampaikan, share. Berapa banyak orang yang share akhirnya give up? Berapa banyak orang yang share akhirnya serik? Berapa banyak orang yang share akhirnya berhenti? Lebih mengambil jalan selamat? Itu maksud golongan yang kurang akal. Itu sebabnya dalam kita berdakwah menyampaikan kebenaran, dia ada cara yang dipanggil dengan metodologi. Dalam bahasa Arabnya dipanggil dengan manhaj atau uslub. Jangan kasar. Kebenaran yang disampaikan mesti dengan hujah. Sebagaimana nanti Ustaz akan jawab pada penghujung ceramah. Jadi maksud ayat, dia bukan hanya berperang secara physically. Peperangan hari ini lebih cenderung kepada peperangan al-ghazwul fikri. Perang ideologi. Perang akidah.
Kita Ahlus Sunnah wal Jamaah ada prinsip tersendiri dalam berakidah, berkeyakinan, berideologi. Komunis ada ideologi sendiri. Kapitalis ada ideologi sendiri. Sosialisme ada ideologi sendiri. Islam liberal, Qadiani, Syiah, Khawarij, Qadariyah, Jabariyah, semua ideologi mereka berbeza dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, untuk menyelamatkan anak cucu masa hadapan, kita mesti dedahkan penyelewengan mereka. Mengapa mesti takut? Orang yang takut, inilah yang dipanggil dengan orang yang kurang akal. Dia tak fikir keselamatan akidah, ibadah dan akhlak anak cucu masa hadapan. Okey. Alhamdulillah, kalau dah faham, syukur. Itu maksudnya. Sungguh tepat ungkapan. Ini dalam pepatah bahasa Arab, Ustaz terjemahkan, membezakan antara orang yang pesimis dengan orang yang optimis. Orang yang selalu berfikiran positif dengan orang yang selalu berfikir pasif. Apa kata pepatah? Seorang yang pesimis selalu nampak kesukaran di dalam setiap peluang. Tetapi orang yang optimis selalu nampak peluang dalam setiap kesukaran. Orang yang pesimis, yang dia tengok itu sukar-sukar, susah-susah. Dalam setiap peluang. Terhadap apa yang terjadi pada hari ini, kita telah 2 tahun dilanda COVID-19. Alhamdulillah diri kita selamat. Tapi saudara mara kita, jiran tetangga kita, dilanda oleh COVID-19. Orang yang berfikiran pasif dalam hatinya takut saja. Dia tidak melihat tetangganya, saudara maranya yang sakit itu sebagai peluang bagi dia untuk menolong mereka semampu yang boleh. Jiran tetangga yang terkena COVID, susah hati, berurusan dengan hospital. Anak-anak di rumah tidak ada yang jaga. Mengapa tidak kirim sesuatu? Makanan ke, lauk ke? Itu maknanya. Orang yang berfikiran positif selalu melihat, orang yang optimis selalu melihat peluang di dalam kesulitan, berbeza dengan orang yang pesimis, yang dilihatnya sukar saja dalam setiap peluang. Ini orang-orang yang dilanda banjir ini. Kita alhamdulillah selamat daripada dilanda banjir. Jangan menyumpah-nyumpah.
apalagi sampai membenci takdir ilahi. Orang yang optimis, dia senantiasa melihat ada peluang di dalam musibah ini untuk bantu mereka. Itu maksudnya. Ustaz ulang sekali lagi. Orang yang berfikiran pesimis selalu nampak kesukaran di dalam peluang. Di dalam setiap peluang. Tetapi seseorang yang optimis, yang punya harapan, orang yang hatinya cekal, dia akan selalu nampak peluang di dalam setiap kesukaran atau kesulitan. Situ bezanya. Cantik pepatah Arab ini. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, jangan sampai jadi orang yang apabila mendapat keuntungan dalam bisnes, dapat rezeki, jangan sampai bersikap. Bila datang orang yang mengetuk pintu, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Lalu kita tengok dari tingkat atas, ya Allah, dia lagi, padahal saudaranya. Macam tahu saja, saya baru dapat keuntungan dalam bisnes. Macam tahu saja. Maknanya, sifat bakhilnya sudah mula datang. Bila ada orang ketuk pintu beri salam, dia jawab salam perlahan-perlahan. Begitu tengok, alah, muka dia lagi. Tak habis-habis. Tak boleh tengok kita hidup senang. Itu sikap orang yang pesimis. Senantiasa mendahului buruk sangka. Orang yang berfikiran optimis, dia akan berfikiran, ya Allah, sungguh bijak Engkau, ya Allah. Engkau beri aku rezeki sebelum dia orang datang. Yang dia ni melihat, rezeki 2-3 hari yang lalu Allah bagi, sebenarnya Allah Subhanahu wa taala untuk atau agar dia salurkan kepada orang yang memerlukan. Untuk dia salurkan. Itu sebabnya Allah bagi awal-awal. Alhamdulillah ya Allah. Untung Engkau beri aku rezeki beberapa hari yang lalu. Dapat jugalah hendaknya aku salurkan kepada mereka yang memerlukan. Yes. Beza tak antara orang yang berfikiran optimis dengan pesimis? Orang pesimis selalu saja berburuk sangka. Tapi orang yang optimis, enggak. Hatta dia tidak dapat rezeki pun, rezeki yang sedia ada, walau sedikit dia sumbang juga. Itu sebabnya Ustaz gembira sangat. Kalau ada dari kalangan jemaah yang menggunakan istilah, setelah kirim duit RM50 ke untuk pembinaan markas tahfiz atau masjid atau sekolah El Yasin, lalu diikuti, ini Ustaz sumbangan saya. Terima kasih Ustaz karena telah beri peluang untuk saya bersedekah. Dia gunakan istilah karena telah beri peluang, Ustaz.
kepada saya, kepada kami, para jemaah, untuk menyumbang sesuatu, walaupun tidak banyak. Yes. Ini orang yang faham. Dia sedikit pun tidak merasa terpaksa. Beza antara orang yang optimis dengan orang yang pesimis. Orang yang pesimis, bila ketua kelasnya umumkan hari ini kita tidak pungut derma untuk bantuan ke sana, jemaah terbagi dua. Ada yang happy karena melihat itu peluang, sedangkan sebahagian yang lain, Allah, tak ada kerja lain, minta, membebankan sangatlah. Mari bapa-bapa dan ibu-ibu kita jadi orang yang berfikiran waras, yang senantiasa melihat peluang dalam kesukaran, bukan mendahulukan kesukaran dalam setiap peluang. Cantik kata-kata ini. Sebenarnya minda seseorang berada pada posisi yang sangat berbahaya. Akal seseorang berada pada keadaan atau posisi yang sangat berbahaya jika dia berada dalam keadaan kosong dengan aktiviti atau kegiatan. Manusia bila tidak ada kegiatan, dia sebenarnya dalam bahaya. Dia ketika itu bagaikan kereta yang sedang meluncur laju. Dia ketika dia berada dalam masa kosong daripada kegiatan atau aktiviti, dia disamakan bagaikan kenderaan yang sedang meluncur laju tanpa pemandu. Kenderaan tersebut laju, breknya rosak, yang sesekali ke kiri, sesekali ke kanan, yang akhirnya terjunam dalam gaung kebinasaan. Cuba tengok betapa lajunya air hujan dalam sungai mengalir. Berapa lajunya. Kereta dibawa, rumah dibawa. Manusia yang berada di dalam itu tak tahu nak ke mana. Akhirnya terjunam dalam gaung. Satu perumpamaan yang cantik. Kata pengarang, begitu keadaan orang yang bila berada di dalam masa lapang, dia tidak isi masa lapang itu dengan aktiviti-aktiviti yang berguna. Ketika ada masa kosong dalam kehidupan di dunia ini, seharusnya kita pergunakan sebaik-baiknya sebagai persiapan menghadapi masa gundah dan panik di akhirat nanti. Sebaiknya kita gunakan masa lapang ketika di dunia ini sebagai persiapan untuk menghadapi masa gundah ketika sakaratul maut, ketika ditanya mungkar wa nakir dalam kubur, ketika dihisab di padang mahsyar, ketika meniti siratal mustaqim. Semua itu perlu diisi. Alhamdulillah Uday berusaha untuk menolong dengan berbagai-bagai topik setiap hari tentang fadilat zikir. Alhamdulillah, ganjarannya memenuhi langit dan bumi. Mengapa masa kosong tidak diisi? Walaupun sedang beraktiviti, iron,
menstrika pakaian, masa kosong. Mengapa tidak diikuti dengan subhanallah? Subhanallah. Sedang driving, daripada nyanyi yang bukan-bukan, mengapa tidak diisi dengan membaca zikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Mengapa tidak masukkan CD ceramah-ceramah yang tak sempat didengar selama ini? Untuk menjawab soalan mungkar wa nakir dalam kubur, telah kita sediakan satu buku lagi. Cara tepat menjawab soalan mungkar wa nakir. Agar sempurna salat-salat sunat, kita dah sediakan buku Himpunan Salat Sunat Menurut Rasulullah. Memberi pesanan kepada anak cucu, kita dah tulis dah wasiatku untuk ahli keluargaku ketika aku hidup dan setelah aku mati. Dan bermacam-macam topik yang telah kita sediakan. Semuanya itu agar kita tidak sesat di dunia dan kita layak masuk syurga di akhirat. Mengapa tak ambil peluang? Barangkali jemaah setuju, jarang-jarang kita lihat orang yang buat online dengan topik bedah 8 kitab dalam seminggu. Kita buat hampir 2 tahun. Syukur adanya COVID-19 ini, sehingga kita tidak buat secara datang ke majlis ilmu, tapi cukup di rumah. Ini maksudnya. Jangan kita biarkan masa kosong berlalu begitu saja. Sungguh tepat ungkapan yang mengatakan, nah ini ungkapan lagi. Sungguh tepat ungkapan yang mengatakan, masa adalah kehidupan. Dalam bahasa Arabnya, al-waktu hayatun. Waktu, masa adalah kehidupan. Sebanyak mana masa Anda buang, sebanyak mana masa waktu Anda sia-siakan, itu bermakna sebanyak itu pula kehidupan Anda sedang sia-siakan. Cantik. Al-waktu hayatun. Waktu itu, masa itu adalah kehidupan. Sebanyak mana masamu kamu sia-siakan, itu bermakna sebanyak itu pula lah kehidupanmu telah kamu sia-siakan. Kerjanya termenung aja. Gundah. Coba baca sesuatu. Apa kata Nabi? Bila kamu gundah, sedih, gelisah, baca banyak-banyak. Ya Hayyu Ya Qayyum, birahmatika astaghith. Wahai Allah yang Maha Hidup, lagi mengurus makhluk terus-menerus. Dengan berkat rahmatmu, aku mohon, Engkau hilangkanlah rasa sedihku. Engkau hilangkanlah rasa gelisahku. Engkau hilangkanlah rasa tensionku. Nabi yang ajar. Nabi juga ada ajar. La haula wa la quwata illa billah. Dapat mengobati 100 macam penyakit. La haula wa la quwata illa billah. Ulang.
sebanyak 100 kali. Maaf, ulang sebanyak-banyaknya. Sebab la haula wala quwata illa billah dapat menyembuhkan 100 jenis penyakit. Bukan 100 kali bacaan ya, bukan. Bacalah seberapa banyak pun. Tidak ada ketetapan dari Nabi. Insya-Allah. Hauqala, iaitu istilah untuk la haula wala quwata illa billah. Dia dapat menyembuhkan 100 macam penyakit. Dan kata Nabi, penyakit yang paling ringan yang dapat disembuhkan oleh la haula wala quwata illa billah adalah penyakit gundah, resah, sedih, gelisah. Engkau tak baca? Di sini perlunya penambahan ilmu dari masa ke semasa. Ini belum lagi, baru-baru ini kita sebut satu hadis sahih. Bila sedang sakit, baca 4 rangkai zikir. Yang apabila dalam sakit tersebut yang kamu baca 4 zikir ini, ternyata kamu mati, niscaya kamu tidak akan disentuh oleh api neraka. Sudah hafal? Hafal hadirin dan hadirat. Ajak saudara mara, ibu bapa, atuk nenek, saudara-saudara yang sakit supaya mengamalkannya. La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. La ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu. La ilaha illallah wa la haula wa la quwata illa billah. Allahu akbar. Yang orang yang berakal, tak adalah istilahnya masa kosong bagi dia dalam hidup. Tak ada. Ustaz, coba manfaatkan masa. Bukan hari demi hari. Bukan jam demi jam. Second demi second. Sesaat demi sesaat. Kita isi sesuatu yang berfaedah. Zikrullah. Tapi bagi yang sudah berkeluarga, jangan pula sampai diabaikan bermesra-mesra dengan pasangan. Sebab kata Nabi, tidak ada fadilat yang boleh mengatasi zikrullah. Tidak ada, dengan istilah lain yang lebih tepat, bila hidup seseorang itu kosong daripada zikrullah, maka hidupnya sia-sia. Kecuali, dah dengar apa itu pengecualian? Segala aktiviti adalah lagha, sia-sia kalau tidak diisi dengan zikrullah, kecuali ini mudaba'atul ahli. Kecuali jika kamu sedang bermesra-mesra dengan ahli keluargamu, dengan pasangan. Kalau dia seorang wanita dengan suami, kalau dia seorang suami dengan istri, dengan anak cucu, bermesra-mesra. Bermesra-mesra dengan ahli keluarga. Levelnya setaraf dengan zikrullah. Zikrullah. Yang itu tak sia-sia. Tapi jangan zikrullah itu saja. Jangan. Banyak subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah, banyak sangat zikir-zikir yang kita telah
dedahkan. Sama ada dalam buku munajat, sama ada dalam buku wirid pagi petang, sama ada dalam buku himpunan atau koleksi zikir dan doa. Nah, buku yang akan datang ini himpunan 50 doa utama yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga sudah siap. Cuma tinggal dicetak saja lagi. Semuanya ada dalil-dalil yang sahih dari Nabi. Baik, hadirin dan hadirat, kita teruskan. Oleh itu nasihatku kepada diriku. Oleh itu nasihatku kepada diriku dan kepada kamu juga, wahai para jamaah, bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian tak kira di mana berada, nasihatku untuk diriku dan juga untuk anda sekalian. Pergunakanlah setiap masa kosongmu dengan amal-amal yang berguna. Amal-amal yang bermanfaat. Hindarkan sikap suka menyia-nyiakan masa kosong dengan hanya diisi dengan keseronokan yang membunuh. Enjoy tak menentu. Tidak diisi dengan hal-hal yang berguna. Bila disebut hal-hal yang berguna, bukan hanya berguna untuk akhirat ya. Termasuk yang berguna untuk dunia. Habis salat subuh umpamanya, berjalan atau jogging agar badan sehat, olahraga, jam 9, 9:30 berjemur agak 15 minit, bila ada cahaya matahari yang mengandung vitamin D, tolong istri cuci piring walau hanya 1-2 piring. Lebih-lebih lagi kalau ketiadaan pembantu. Semua kerja-kerja yang berguna. Hadirin dan hadirat, hina ke perbuatan itu. Rasul tolong istri-istrinya memotong ikan, membawa barangan ke dapur. Nabi, manusia yang paling mulia, buat itu. Nabi sedang i'tikaf dalam masjid. Datang Zainab meminta lagi sebenarnya. Ustaz ulang sedikit ya dari awal. Oleh itu nasihatku kepada diriku dan kepada jemaah sekalian. Okey, Ma? Pergunakan setiap masa kosongmu. Pergunakan setiap masa kosongmu dengan amal-amal yang berguna. Hindarkan sikap suka menyia-nyiakan masa kosong dengan hanya diisi dengan keseronokan yang membunuh. Sikap tersebut pada hakikatnya adalah pembunuh senyap. Sikap tak mau menggunakan masa sebaik-baiknya dengan amal-amal kebaikan, enggan menggunakan masa kosong, dia bagaikan silent killer, pembunuh senyap, atau pendorong ke arah membunuh diri sendiri. Sebenarnya masa kosong adalah nikmat anugerah Allah. Masa kosong adalah nikmat anugerah Allah kepada umat manusia. Tetapi sayangnya sungguh banyak yang tidak pandai mensyukuri nikmat tersebut. Dalam hal ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nah, kita ambil pula hadis Nabi.
Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Ibu-ibu dan bapa sekalian, serta para pemirsa sekalian, tolong hafal hadis ini. Apa kata Nabi? Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas. As-sihhah wal faragh. Dua nikmat yang sungguh banyak manusia tidak pandai mensyukurinya, yaitu kesehatan dan masa kosong. Ustaz ulang sekali lagi. Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas. As-sihhah wal faragh. Rawahul Bukhari. Dua jenis nikmat yang sungguh banyak manusia tidak pandai mensyukuri dua nikmat itu. Sungguh banyak yang tak pandai mensyukuri. Apa dia dua nikmat itu? Sihat, tubuh badan, dan yang kedua, masa lapang, masa kosong. Oleh itu bangun segera. Dirikan salat. Atau bacalah Al-Quran. Atau bertasbihlah mensucikan Allah. Atau tulislah sesuatu yang berguna. Atau susunlah perpustakaanmu. Bahan-bahan yang kamu akan baca. Susun. Kalau Ustaz pagi ini akan beri ceramah online. Malam tadi Ustaz dah siapkan buku ini. Ustaz akan baca buku ini. Habis salat subuh, baca sekali lagi. Supaya confident dalam menyampaikan. Itu maksudnya. Isi masa sebaik-baiknya. Ataupun perbaiki rumahmu kalau ada yang rosak. Atau berbuatlah sesuatu agar orang lain mendapat manfaat. Dakwah. Share. YouTube yang bagus-bagus kepada kaum keluarga, kaum kerabat, grup. Jangan takut. Karena lebih memilih untuk hidup selesa. Oh, salah sangat. Ingat firman Allah dalam surah pendek wal asri, demi masa. Sesungguhnya seluruh manusia dalam kerugian kecuali manusia yang ada 4 sebab. Ada 4 syarat. Pertama, alladzina amanu, ada iman. Ada iman ini yang disokong oleh ilmu tentunya. Ilmu yang paling utama untuk memantapkan iman ada 3. Mengenal Allah, mengenal Rasul, dan selok-belok agama. Ini yang kita sedang buat ini. Syarat yang kedua, agar terhindar dari kerugian. Wa amilus salihat. Kita amalkan. Lakukan secara pribadi apa yang kita sudah tahu. Tapi ingat, full stop, wakaf, tidak sampai di situ saja. Ada 2 syarat lagi, kata Allah. Wa tawasaw bil haq. Berpesan-pesanlah dengan kebenaran. Maknanya berdakwahlah. Share apa yang awak sudah tahu, imani, yakini, dan awak sendiri pun sudah amalkan. Karena awak ingin bahagia. Tapi mengapa awak diam saja, tidak turut mengajak saudara mara dan kawan-kawan agar sama-sama bahagia dan masuk syurga? Mengapa membisu? Padahal senang saja, share. Orang ugut sedikit, orang pulau sedikit berhenti, give up. Kurang akal, maaf.
itu kurang akal. Bersedia jadi orang yang rugi, orang yang bijak, orang yang optimis, dia manfaatkan walaupun makin kuat orang memulaukannya, makin gigih dalam menyampaikan kebenaran. Dan yang keempat, sabar. Sabar, jangan dilayan kalau ada orang yang mencaci dan mencerca, sebab tugas awak menyampaikan saja. Orang ikut, alhamdulillah, tak ikut, dia tanggung sendiri. Yang penting di depan Allah nanti, ada jugalah jawaban kita. Saya sudah sampaikan, ya Allah. Cuma dia tidak mau ikut. Allah paham. Kita tidak dosa. Yang dosa, bila kita dah tahu dan amalkan kebenaran, lalu kita tidak sampai-sampaikan kepada orang lain. Terutama kaum keluarga sendiri. Terakhir, bunuhlah masa kosongmu. Istilahnya, bunuhlah masa kosongmu dengan pisau amalan. Yes, cantik bahasanya. Bunuh masa kosongmu dengan pisau amalan. Sedekah, salat, baca Quran, zikir, itu semua amal-amal saleh. Pergi ke surau, salat berjamaah kalau lelaki. Bangun malam, qiyamul lail, tahajud, witir. Semua itu amal saleh. Semua itu amal saleh. Jadi tidak ada sedikit pun masa kosong kecuali manfaatkan dengan amal saleh. Bunuh masa kosongmu dengan pisau amalan. Insya Allah dengan berbuat demikian paling kurang 50% sudah terjamin kebahagiaan. Sudah terjamin kebahagiaanmu. Perhatikanlah para petani. Perhatikanlah para petani, tukang roti, buruh binaan. Mereka bergerak cergas mencari kebahagiaan. Mengapa mereka rajin? Apakah wajar jika kamu pula hanya berbaring di atas hamparan sambil bersedih, bergelinang air mata? Kerja orang bodoh. Kecuali bila sakit, itu bab lain. Ini sehat. Lebih-lebih lagi, nasihat Ustaz terhadap bapa-bapa dan ibu-ibu yang terasa masa muda dulu kurang dimanfaatkan untuk mendalami agama. Nah, sekaranglah masanya. Sebelum dijemput oleh Allah menghadapnya, sebelum ditanya oleh Munkar wa Nakir dalam kubur, sebelum amalnya dihisap, tidak ada istilah terlambat. Better late than never. Dan Ustaz yakin, walaupun baru 2 bulan, walaupun baru 2 tahun, walaupun baru 10 bulan, bila kita istiqamah dengan ajaran-ajaran seperti ini, kita akan bahagia. Sementara orang yang lama bertahun-tahun, 10 tahun, belasan tahun, 20 tahun, kalau sikapnya hanya dengar saja, tidak diamalkan, atau diamalkan tapi tidak share pada orang lain. Tidak mustahil kita yang baru 10 bulan, tapi istiqamah. Amalkan apa yang kita tahu, walaupun belum banyak, sampaikan kebaikan pada orang lain, tak mustahil kita lebih tinggi daripada orang-orang yang lama menuntut ilmu, tapi tidak diamalkan dan tidak didakwahkan pada orang lain. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Minta maaf kalau ada sedikit gangguan tadi karena line barangkali. Dan Ustaz ingin coba jawab seberapa yang boleh dari pertanyaan jamaah. Antara lain,
Pak Ustaz, boleh tak saya nak tanya, bolehkah saya beri zakat kepada orang mangsa banjir atau orang-orang gelandangan yang tak punya rumah, tidur pun, makan pun di jalan raya? Adakah mereka dianggap sebagai asnaf riqab? Mohon pencerahan Pak Uday. Hadirin dan hadirat, berdasarkan firman Allah di dalam surat At-Taubah ayat 60. 60 At-Taubah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Hingga akhir. Ayat itu menjelaskan ada 6 asnaf, 6 kelompok yang layak diberi zakat. Oleh sebab itu, bila ada orang-orang yang sampai hilang rumah tangga, hilang segala-galanya, tinggal selai sepinggang, sangat layak untuk kita keluarkan zakat. Boleh. Ringkasnya, boleh hukumnya beri zakat kepada mangsa banjir. Cuma Ustaz ingin betulkan, mereka bukanlah riqab. Riqab itu hamba, abdi yang ingin memerdekakan diri mereka zaman dahulu. Bukan riqab. Barangkali mereka termasuk ke dalam al-fuqara, orang-orang fakir, wal masakin, dan orang-orang miskin. Jadi ringkasnya boleh. Tidak ada masalah bila zakat dikeluarkan kepada mereka. Pak Ustaz, ada satu amalan, cara mengamalkan Al-Fatihah untuk diri sendiri. Walaupun ini telah kita jawab beberapa bulan yang lalu. Surat Al-Fatihah, induk Quran. Cara mengamalkan surat Al-Fatihah untuk diri sendiri. Di sini disebut, setiap pagi apabila kita bangun dari tidur, ada 4 perkara yang perlu kita ingat. 5 perkara. Pertama, beri salam pada diri sendiri. Bangun tidur, beri salam pada diri sendiri. Yang kedua, panggil nama penuh kita dengan lembut-lembut. Panggil nama kita. Wahai Abdullah Yasin. Wahai Abdullah Yasin. Wahai Abdullah Yasin. 3 kali. Yang ketiga, sentuh dada kiri, yakni jantung, sambil mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Yang keempat, kemudian katakanlah, aku hadiahkan Al-Fatihah ini untuk diriku sendiri, lahir dan batinku. Ya Allah, jagalah hambaku ini, lindungi hambamu, jadikanlah hamba penjemput rezeki Allah yang berlimpahan seperti air sungai yang mengalir tiada hentinya. Amin ya Allah. Yang kelima, baca Al-Fatihah sekali. Pertanyaan dari yang mengirim ini, dia tanya kepada kawannya, apakah amalan ini ada datang dari Nabi atau daripada para sahabat? Dia jawab, Nabi dan para sahabat telah wafat. Sahabat-sahabat pun dah tak ada lagi. Yang tinggal sekarang ini kebanyakan ustaz-ustaz. Jadi panduan kita sekarang pada Al-Quran, buku-buku yang tertulis sunnah-sunnah Rasul yang dibawa oleh ustaz-ustaz. Kita ini akulah sebagai pendengar. Kita ini akuilah sebagai pendengar dan pengikut. Tak membaca lebih-lebih banyak lagi, rasanya kesuntukan masa.
Semoga Allah tunjukkan jalan yang lurus dan membimbing di atas jalan yang lurus. Ini jawab dia, Pak Ustaz. Ketika saya tanya, adakah amalan Al-Fatihah untuk diri sendiri itu pernah datang dari Nabi? Fadilatnya seperti itu. Panggil diri sendiri ketika bangun tidur, sebutkan ini. Katanya tak ada. Bukankah Nabi dan sahabat telah wafat? Yang ada kan ustaz-ustaz, ikut sajalah ustaz. Kita pun dah kesuntukan masa. Ustaz tak nafikan. Nabi memang telah wafat. Para sahabat juga telah wafat. Yang ada hanya para ulama, ustaz-ustaz. Nabi pun ada sebut, al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu penerus tugas rasul-rasul. Ulama itu penerus tugas nabi-nabi. Tapi kita kena ingat, bukan namanya ulama penerus tugas nabi apabila dalam berdakwah mereka tidak bawa dalil Quran dan sunnah Nabi. Sungguh banyak panduan-panduan amal saleh yang datang dari Quran dan sunnah Nabi dan para sahabat Khulafaur Rasyidin. Sedangkan Al-Fatihah untuk diri sendiri tak pernah ada dari Nabi, juga tidak pernah datang dari sahabat Nabi. Oleh sebab itu, bila dikatakan itu ajaran ustaz-ustaz, fadilat adalah perkara gaib. Perkara gaib yang tahu hanya Allah dan Rasul. Bukan para ustaz. Inilah fenomena yang muncul pada akhir zaman. Kita terlalu terpengaruh. Bila cakap ustaz saja ikut. Bila cakap ustaz saja ikut. Itu sebabnya kita dulu beberapa minggu yang lalu kategori 3 amalan di Nusantara. Ada namanya amalan syariat. Ada namanya amalan adat. Dan ada namanya amalan yang direka-reka baru. Amalan adat bukan ibadat. Itu adat. Bukan ibadat. Amalan yang direka-reka, bila salawat ini, bila baca ini, kamu akan dapat kelebihan ini. Semua itu tidak datang dari Nabi. Tolong hindarkan yang dua ini. Ambil amal yang pertama, amal syariat. Definisi amal syariat yaitu bila kita beramal ikhlas lillah, dan yang kedua ikut panduan dan acuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau tidak ada dari Rasul pun dari Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sebagaimana yang kita telah jelaskan makna siratal mustaqim. Anda ingin berada di atas jalan yang lurus, kita dah tahu dah definisi jalan yang lurus. Jalan yang orang-orang yang telah engkau beri mereka nikmat. Siapa mereka? Allah explain pada ayat 63 dari surat An-Nisa. Mereka-mereka yang telah mendapat nikmat itu ialah para nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Mengapa nabi dulu, kemudian siddiqin, syuhada dan salihin? Kita dah jelaskan. Sebab kelompok itulah yang perlu kita beri prioriti, keutamaan dalam mengikut. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil.
Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, jadikanlah kami orang yang pandai memanfaatkan 5 perkara sebelum datang 5 perkara yang lain. Sebagaimana yang disebut oleh Nabi-Mu, Nabi kami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Irtanim khamsan qabla khamsin." Pergunakanlah yang 5 sebelum datang yang 5. Pergunakan masa lapangmu sebelum datang masa sibukmu. Pergunakan masa sihatmu sebelum datang sakitmu. Pergunakan masa kayamu sebelum datang miskinmu. Pergunakan masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Dan terakhir, pergunakan masa hidupmu sebelum datang matimu. Oleh sebab itu, topik pagi ini, ya Allah, betul-betul telah memberi kami semacam motivasi supaya kami senantiasa dapat memanfaatkan sebaik-baiknya waktu yang telah Engkau anugerahkan kepada kami. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin.